Leibak ani khakta Ningthou amamam paduna leirami. Matamduda chahi nung luhongbagi chatnabi leirami. Ningthou anima amana biba amana ningwal ama yaurami. Rajkumarna chahi 13 surakpada Rajkumarisu chahi 4 surami. Rajkumargi marup mantri macha amadi Rajkumargi mataroi mantri macha nupi makhoi mari nongmatada haina singadana luhongkirami. Rajkumar mantri kumar matam leiba khibikta thadoknade mahai tambada sanabada amadi satanbadasu punna chatminai. Mikup ama phauba amana amabu udabada leiba ngamnaramde. Makhoi ani Thamoi singna sanajaba marupni. Turilgi ichelgum chahi su asum chesin khiduna Rajkumar amadi mantri kumar chahi 12 hairakle. Amaromdasu Rajkumari mantri kumari su chahi 14 sukre. Leibak anigi Ningthou masel mantri masel pau phaudoknaraga nongma afaba numit ama yenglaga Rajkumar amasung mantri kumar animak punna magi taloi singlorunaba thakirami. Makhoini hek thunglubada maku Ningthou maku mantri yauna leibak miyamna taramna oktuna sana konungda pothahankirami. Numit kharani leirama matungda Rajkumar amadi mantri kumar makhoi ki taloi sing yauna marepak tahanenaba sem saraga maku manem singaloinena leipak miyamdagi midai leroga khongsan kirami. Makhoi marina asamba labida asum lakpada umang amagi ukhong amada awa pothaduna ngaihak famlaga acha athak singdo puthokduna charaba matungda mantri kumarna manakta leiba patudagi ising loba chatkirami. Mana thamnadi ising yomduna puge tawbada patu bukhon leiriba lairinduna isingdagi phawgalaklaga mantri machabu yenglaga hairakirami. Mantri kumar nakhoina loina rakliba Rajkumari si hingjabi changbini aduna nangi asing marupni khanjariba Rajkumar si mapunsi sangloidawi adubu nangna ayi wa induna chatlabadi kanba ngamgani. Mantri kumarna hangba nangdana lairinduna amo makha tarakirami. Nakhoina chatkadoriba lambi asi khara chatlaga nungpak achowa ama lambiromda haithaduna leiramgani. Karigumbada Rajkumarna madu hek lana chatki khanduna chatlabadi nungpaktuna nanduna sigani. Adubu nangna thaidoktuna puduna chatlabadi karisu khudongthiba thokloi. Aduga amu khara chatlaga turil macha ama leiramgani. Madu Rajkumarna makhungna lanthoklabadi achouba ngachik amana haiduna sigani. Madudasu nangna nanganda potna lanthokpa hi amada lanba khangde aduna lanthokpirabadi Rajkumar bukanba ngamgani. Aduga nakhoi nayum yoraga ahanba ahingduda Rajkumariga punna hiplingaida Rajkumarigi manatuna midagi lin amamam thoroktuna Rajkumarbu lin singduna chikna sigani. Madudasu nangna thangsang amana matu kaktuna lin singdo harpa ngamlabadi Rajkumar karisu khudongthiba thokloi. Nangna mafamsingse kanagumba amatada haidokpa yade. Karigumba haidokpa thoklabadi nang khudokta nung ongani. Hairamlaga lairendo isingda lupthaki tawbada Mantri Kumarna nung onbadagi kananaba mambai amata bibiramu haina haizabada lairinduna hairaki. Nung onbadagi kanbagi pambaidi leite adubu Rajkumargi ahanba fango machaduna nangna oliba nungduda thaduna hatpa ngamlabadi nang amuk hana mi olakani. Hairamlaga lairindo isingda lupthakirami. Mantri Kumar wafamsingdo tabada mathwai nungaita thamnada ising yomduna pukhraga makhoi ahum famlibadigi manakta chatkirami. Chaba thakpa loiraduna
makhoi mari amuk chatpa haukhirami. Khara chatlaga nungpa achauba ama lambi haithaduna leibado mantri machana uraduna Rajkumar bu thidokduna puduna chatkhi. Makhoina lanthokpaga nungdo matomta ningkhaiduna takhi. Wafamdo khangduna Rajkumar hanglakpada mantri machana kona haige haiduna yakhirami. Amuk khara chatlaga turil macha ama thengnarami. Turilgi isingdo yamna phajarami. Aduna makhagi leipakta ubada Rajkumarna theli khanduna makhongna langi tawbada magi marupna khamlaga ising charaklaga nanthol asung tawnaba puduna leiriba hi aduda makhoi mari puna tongtuna lanthokirami. Kangpha yauraga Rajkumarna hidage komtharaga khanghodana achoba ngachi ama chongkhalaktuna Rajkumargi makhong miyada tarami. Madugi maram hangbadasu kona haigi haiduna magi marup mantri machana khumkhirami. Makhoina asum chatkiduna konung yaurabada miyamna taramna okhirami. Magi mausingdo haunabi matung ina oksinduna mayumda pusinkhirami. Ngaihakki matungda numidang oirakladuna mantri machana magi marup Rajkumargi manakta chatkhraga ahingsi pun lekminasi haiduna Rajkumardi yaninglami. Adubu mo anobi oiribi Rajkumaridi yaninglamde. Adubu mapuroibana yariba kaubanina masu yaningda ahingdo makhoi ahum punna lekminakhi. Lamsang lakpadagi waraduna Rajkumar amadi Rajkumaridi hipthakhibaga tumthakhirami. Aduga mantri machadi tumdakhai hakkam wawa chanduna mixil khangduna thangsang ama paiduna famduna leirami. Ahing nuyai oiraklabada Rajkumar yetham manatondagi lin ama thorakpa ubada khudakta mantri kumarna matum kakna hatkirami. Amuk ngaihak leiraga oidagi amuk thorakpa ubada madudasu kakduna hatpa matamda Rajkumarida khajiktang thenglubada khangduna foklauna haugalakpada Rajkumar sumikap thokduna hakotuna famlai. Rajkumarna magi marupta yenglaga ngasti marup ai asingwa wafamdo khangba pami hairakpada mantri kumarna Rajkumari tahaningdabagi mawung ubada Rajkumarna magi taloibu thokhankhraga makhoi anidamak leirami. Maduda mantri machana haikirami. Phare marumna asingwa wafamdo khangninglabani dabiro tawbutabu wahumsi phungdokpa loiraga aidi nung onkhraggani. Kari nung olani haiba ngakna Rajkumarna hangkirami. Maduda tapna mantri machana hairei soidrabani nung onba aina ngasi Rajkumargi mamangda maikanba mi ama saraga marupki thawai kanba ngamgadra yengbani thajabidraga yengbiyu haiduna matup thokna tariba lin anido yenghankirami. Thaudok ado ubada Rajkumarna haikirami. Marup amu bakha tarabamsi ai loina bab tajari. Maduda mantri machana amuk hairei thamoida leba wa singna phoboknadrabadi chanaraba marupsu noma kainarakpa yai. Aduna ina nung onjakhrabasu asing wafam atumadi rupta phokdanli. Yare marup makha tabiragano marupna nung onkrabadi aidi kana yingla lehogani. Rajkumargi thamoi sokna hairappa wahi thatlaga mantri kumarna amu makha tarei yingbiyu marup. Marupki thamoida oikhiba thodosing adu maramda khangnung milaktaknaba amma soidana leibiramgani. Aina marupki laktaknaribado kukhanba ngamdragadi asing marup karamna oigani. Maduda Rajkumarna yamna ningamdana magi marupu yenglaga hangkirami. Marupna nung onbadagi kanba yabagi pambaidi leigadra leigani adubu khudaktadi yade. Rajkumarigi ahanba unaba ngangduna nung olaga mangona thaduna hatpa ngamlabadi ma amuk soidana mi olakani haina hairami. Wafamsingdo hairamlaga mantri kumarna makhatana warisingdo amamamta oina
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯡꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯊꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯥꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯂꯤꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡ ꯈꯔ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯧ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯩ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯝꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯅꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫